60,000 atangka pen Kajir Ronghangpi abohak kekim kerang ponji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen nojok kesom pon. Ingdeng 21 Hemphu Sot Dhorom Karcho Amei kapado pon. Koma Anglong lapen Khatkhasla atovar kaselam kekhangdun chek aputhak KSA Tiripi Jemson Timung aro atum pen pherangke amei kedo pon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Nimarli atum ason ason alam kachingki kachethan lapen bidi sore do-an kachepachoi pen chinglok methang akeng kacharjap thekji aphan pirthak kethak aboha kenangsot do pu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi PNRD asaikam pen tangka 68 lakha panong ponsi Jangmi niphai 16 arni Diphu Birla Saint Anthony English School athengno along Kajir Ronghangpi aboha kekim kerang ponji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen nojok kesom pon. Labangso Kajir Ronghangpi aboha nojok kesom pon along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, KAAC EM Madhuram Lekthe, EM Lunsing Teron, Lumbajong MAC Johnny Timung, PWD Board Chairman Longsing Tokbi, Mohon Sing Tisso, East Karbi Anglong BJP Mohila Morcha amaiphi Rosmi Teronpi, Sika Teronpi lapen kaprek kaprek atum chetongdun. যে মহিলাবিলাকক আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত যিটো আজি বিশেষকৈ আমাৰ হাৰসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া, তেখেত ধন্যবাদ দিব লাগিব। তেখেতে চেষ্টা কৰিছে যে ইয়াত আমাৰ কাৰ্যালয় লাগে, যিবিলাকৰ মহিলাবিলাকক আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত। সেইকাৰণে ইয়াত কাৰ্যালয় এটা লাগে আৰু বাউণ্ডেৰী ৱাল লাগে বুলি কৈছে। মোকো কৈছে বহুত দিনৰ পৰা। আৰু PNRD জৰিয়তে আমি ইয়াত টোটেল 80 লাখৰ টকা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা অনুমোদন দিয়া হৈছে আৰু অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে এইটো SOPD জৰিয়তে। মই ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু মোক যে আজি আধাৰশিলা স্থাপনৰ ইয়াত নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ কাৰণে মই আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ। যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ মহিলা অকল ইয়াত নহয়, আমি একো নেক্সট আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং এনেধৰণৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। তাতো এনেকৈ কাৰ্যালয় বহাবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। এনেধৰণৰ লাহে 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 আমি প্ৰত্যেক সমষ্টিত বা এৰিয়া, LA সমষ্টিত Nimarli atum det kachingki kachingvai nangji aphan isi aboha kenangsot do pu pen PNRD scheme pen tangka 68 panong ponsi Kajir Ronghangpi aboha kimrang ponpo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Laso amen pensi dak Rashtriya Sevika pu atum ladak mane lake mohila isi group he. Ajak training pipo, pene kephir kethak, therang kethak pen cheklo kaprek kaprek training pipo. Lasi ladak pini anujok kesom. Lasi ladak ke boundary wall pen chenglo, ladak building pen total 80 lakhs atangka. Sir, sir, pini. P scheme pen, sir? Ya? P scheme pen. Like PNRD scheme. Sir, অসমীয়াত কৈ দিয়ক। Dei. Sir, অলপ অসমীয়া। Karbi. Nijang Karbi Anglong lakha 1, Duar Amla constituency keparlo, Borkok ME School patho aklam along, nithom apharman Jangmi niphai 14, 15 lapen 16 arni pen ingdeng 21 Hemphu Sot Dhorom Karcho Amei paman pon. Pini labangso amei kejutsi arni along, adap penang an apor pen rat ameipi sitame paman pon. Kureba, kureba, kureba. Lapen labangso rat ameipi along, dun meiphu Dhoniram Teron pen mei kepha alamthe pachini ponsi, meiphu Buron Sing Lekthe aphan mei pachari ponlo. Pini labangso amei along aluhi aman pen Duar Amla pen kachetoidun EM Prabhat Chandra Taro, rong asar pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei mesen pen pachun ponlo pusi pherangke athengno than nangpachinidun. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Anglong Abirta. Khajong kharchi, chethe bongme, chethe rime, arnam pharo, arni pharo, monit ahemphu arnam, o Hemphu arnam, o Hemthe arnam, Koikru arnam. Kethom angdeng kechikirla alam abang alangli ketok pon do. A doctor amen neliting ne thubuplo, alangli ketokjir alam asonlo, pirthe along non ingdeng kethom kachelar dolo. Isi angdeng abangke ilitum imahang thekdet pen hako ahut abangke thengpi areng, thengpi arvo pensi ibang ta kachidip kachibang pusi pu. Hala ta isi avi. Ladak angbong kun keme mesen, morality value kachini unji. Lasi lam lun keme do-an pen khei jati ang Karbi unji laso abang. Lapen abang si eha kenangsot atum lo, pulo lasi mikir. Laso along Sot Recho pu do, Sot Recho ke lake anu laso along kali lo, asap arnam aphrang ke lo, Karbi Sot Recho puke amen lasi Sot Dhorom peplanglo. Angbong Sot Recho along pulo ta lake, Sot Dhorom ahem do. Aphan kardom, keplang cheng ke Karbi. Peta chok pu pensi pulo, lasi angbong along nelitum arnam aphan kardom, adan adi pipe bang areng lo atum. Lapen laso along abang nelitum ahok lo. Bharat ahavar along nangkachari ahut. Recho, hala Sot Recho kepu Karbi akhei, abang thuji, kheiso. Karbi akhei aphan angri angdon nangpedoji, alam thekdunde rengdok ako. Nangpedoji pu. Lasi ilitum la short boat lasi aron hala short boat chethan lo, ilitum ta arnam arni dam chethan ilitum aphan angri dovekji, lapen rengdok seta arni keplang cheng Karbi. Lasi laso along nelitum non, itum so Karbi alongri atum longri ke do-an pen seta nelitum labangso aron ke ha, koi pen ke, bethe. Hemphu arnam achor kedeng Hemphu pulo, Recho. La arnam achor kedeng an ke, pede ilitum thebang besi, alongri cheplak itum le pen pen Karbi hemang ta seta risi ma. Ber asonsi theklonglo lasi unity abang ke pakka lasi theklonglo. Pu atum phi atum. Lapen dak kachingthur theklonglo lasi rengdok rengni ta longri ilitum. Theklonglo. Neli pakai no, Karbi keplang, isa birta kemelo, Karbi akhei ta chongvai kroilo, koloso aron abang ma nangli klemji, chorki chorki klemji, ba koi baida chot pen, nang asun cheng ke, lama klemji lasi ning aranglo, mithe kaprek aron, rimdun jok, methang Hemphu Mukrang apeplangvek, Sot Recho apeplangvek, Karbi akhei along kedo aporom puthi ateng pen seta, Songsar Recho arnam, nang sun. Aron kerim do tahai, ahok ke ilitum ahok lo, Karbi akhei ke, hako pen lapuson bang akhei sonra kurusar pu inut keman vet pen, ilitum aphan nangkethanjir avedet apotsi, Karbi atum ke aku tin pen ahem abang, aning si arnam achor prekjam amatsi, seta, lahai dhorom pu abang ke avedet. Jongjong pen hem angtar kachepeme, okpran kachepeme abang ke klemreplo, seta religion pu abang ke avedet. Religion avedet apotsi, suri suri ko-an aningkan neke lapusonsi vangbomlo. Amatsi ilitum ke Karbi atum ke rong along honghari pu chipu seta. Kachetok ke document along ke Hindu si chetok ke. Komatlo neke laso alam chini pen ako ning dokde si ako pulo thak thak dhorom kave ke pote ako Christian dun, Christian dunjui. Komane ke Christian aning dokde si ako amethang choselam chusi. Mane ke Lokhimon pu ta selamlo. Mane joi lasi koilo, lasi amek ingbop kroklo. Ilitum ahok ke sakit tangsi tangchap kavedet apotsi, ilitum ke la throk ongrelo. Lata ahok atemo along lo purante, mo pulo bangso a principle komat akeja kurusar si choklim pote, tangdak si chitiru po mo arnisi. Nelitum pu alam ave, anu kaprek pon alam ave. Komatsi ahok ma choklim ma, lapen bangso alongsi mo monit atum. Rongphu Ichor, Longri Ichor. Havar ko-an si kachetong? O pini ladak havar ke pulote ko-an si chetonglo. Alongri, longri kangthim ke ladak Karbi Anglong arlo, Chinthong, Rongkhang, Amri, Lumbajong. Ahok ma. Lapen Karbi Anglong pen aphere other district pen abang ke Biswanath district mate Sonitpur district pen nangchetonglo. Lakha sirkep Amreng constituency, Jirikindeng pen kilometer 25 kahelo, Koma Anglong lapen Khat Khasla atovar kachelam bom ahut Meghalaya asor nangkhangdun chek aputhak KSA atum ning kangsamse ajok pherangke amei phapon nangkoklo. Labangso pherangke amei kephapon lake KSA Tiripi Kangthim Ingti, Publicity Secretary, KSA Central Committee, Mohon Taro, Finance Secretary, KSA CC, Rensing Terang, Executive Member KSA CC atumsi Jirikindeng Soil Conservation IB along pherangke amei ingniponlo. Labangso pherangke amei along Team Karbi Anglong atum sitame methang Karbi Anglong adui ahoi cheraikom chen pen Umkhirmi arong along me kipidam nongme kelong asonthotsi non tovar kaselam along sitame bang nangkhangdun chek sitame puthot keselam damthuji aphanta choningripon. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. Ke labangso nangkhangkidun haidet abang lalo, alangtum laso letter along kemention pon abang ke Khat Khasla ha abang ke West Jaintia Hills District arlosi do pu. Lasi manghu 51 ateng pen pulo tangte ilitum a-boundary abang ke Umtang River henlo. Sitame latum abang ke non lapu-an vangjuisi, aphi la Khat Khasla an. Sita la Khat Khasla ta lata, heri lo, alangtum arlosi do pusi kipudam. Si lapuson si alangtum nangkepathe thulo je mane non abang ke la peace and tranquility maintain nangji pu laso ajoine si, laso road abang non abang ke stop nangpo laso, heri lo lo, mane laso Construction abangke non amat ke stop nangji pusi alangtum pudamlo. Lalo, lapensi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kipudamji abangke lalo, je mane labangso a problems abangke kepajutji pulo tangte aphrangsi abangke hala magisterial level halabang pachingkinon, lapen thu abangke hala ministerial level means halabang hala Home Ministry hijan hedi, lapu pu a state Home Ministry hijan abang pachingkinon. Lalo pulote laso angbong sitame ajas alam sitame klangpo. Anpar abangke haladak nelitum atumi nelitum la KSA ahin pen nelitum pada rong along humri dam ahut abangke rong sok nangthannon abang lalo, je mane alangtum abangke asong apre abangke pudamdedetlo sitame la ke nangpatangpik tha pusi kipulo, la mane appeal lo CM Ronghang aphan. Ako alangtum abang la dak penang rudun thu, ison alam abang la CM Ronghang aphan alangtum ero abang ta do, je mane halatum abang, halatum abangke mane electricity longlo pulo. Latum ro le he. Lasi CM Ronghang aphan nelitum abang purasi abang lalo je nangli nong charju tangtang abangke charju pinnon. Nangli nong abang chepajumi tangtang abang chepajumi pinnon, je mane hala electricity pi-etlo apot non hala ali bonai bom alo bang kam kedun sitame rapdun ra nangli abang hala punat athak anatthu chingki pi ra sokam abangke ako mane papangcheng thunon. Lamchotlo, ilitum pen kipudam ke. O, ako dothulang, neli et ponthuji, ma isi alam abang lalo. Umkhemi pu. Hadak arat atum nangthanlo, laso meaning abangke mane Mirjeng Langsun pulo mati di. Lasi labangso amen sitame bang hala Umkhemi pu abangke bang alam pinaklo apot. Si methang alam pensi ir nangji, lasi la hala abangke Mirjeng Langsun pu nangpo. Lapen ke hadak la juntu hadak la BOP do. So BOP abangke aphrangsi abangke Khatkhasla alongsi kimji pu alam do. Sitame hadak pen kimlo ante amatsi lapu Umkhemi van nangkoklo. Vandet pen aphi sitame ladak pen Khatkhasla si amen irdetlo bo laso. Ako atumi mate hala 15 April arni ta ako puthot hala Khasi atum nangchomatha thu abang lalo, Mothade pu, ladak hala border pen ko-an nanghelo pe an nangdak arlo nangluchok ansi lata rong arlo, rong asor atum ahormu la ketang ahormu an sitame phu pilaplo ajat pilapsi methor pilap, lapu an nangcheplanglo. Pa abang halaso ahormu along keheno atum la lothe arong to ho, arphek arong to ho, thengching, song se penang an ahormu abangke hengnolo ajatlo. Lasi ison amu dam mela abang lahenlo je mane hala 11th April arni tame hala dak tame hala ali bonel tame nangkam khedunlo ako 15 April atumi hetjong alam lo hala sitame nangkam khedunlo sitame lapuson sitame hala KAAC atum kopisi ingsamrilo. Hala lo mane amu dam mela ke. Mate latum arlo pen hala dak hala party kepathe ajoinesi lapuson samri ma. Amethang political benefit aphan lo abangke lapuson mane khei apharlo abangke thujor ne. Alangtum along kopi ajakong abangke do, halaso ajakong pen klemnon. Lasi nelitum ahin pen abangke KAAC a CEM aphan abangke nelitum abangke Nya birta la-ansi kangtonlo, kardom.